Ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Эфирта «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Самделова. Ҫак эрнене тата Турӑ парнеленӗ черетлӗ куна пӗрле пикенер те пӗрлех вӗҫлер. Ҫӗнӗ ир, ҫӗнӗ эрне мӗн тери кӑмӑллӑ тата мӗн тери аван, пӗтӗмпех ҫӗнӗ ҫапла вӗт. Ҫак ире апла пулсассӑн ӗҫлӗ ире. Сенкер экран умӗнче техӗмлӗ чейрен е тутлӑ коферен пӗрле тытӑнар. Кунсерен чӑнласах та тӗнчере тӗрлӗ кӑсӑклӑ хӑйне евӗрлӗ пулӑмсем пулса иртеҫҫӗ. Ӗҫ нумаййине кура эпир вӗсем пирки хӑш чухне илтмесӗр те юлатпӑр. Ир пулсан кӑларӑм сире вара сенкер экран умне вырнаҫса ларса ҫемьепе пӗрле вӑхӑта ирттермешкӗн, ӑшӑ туйӑм пӗр-пӗрне парнелемешкӗн пулӑшасса тем пекех шанатпӑр. Ир хаваслӑ тата ир кулӑшла, унсӑр пуҫне паллах та ырӑ пултӑр тесессӗн мӗн тумалла-ши? Ман шутпа ҫак ыйту ҫине кашни телекуравҫӑ хӑйне евӗр хуравланӑ пулнӑ пулӗччӗ пулӗ тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн пӗрисем чупса ирттереҫҫӗ хӑйсен эрне, теприсем физзарядка тӑваҫҫӗ, теприсем вара ытларах ҫывӑрма кӑмӑллаҫҫӗ. Тата теприсем кун йӗркинче ӗҫ вырӑнӗ пулсассӑн унта васкаҫҫӗ. Шӑпӑрлансем вара шкул ачисем пӗлӳ тӗнчине хӑйсен ӑс-пуҫне ытларах упрамашкӑн тата анлатмашкӑн васкаҫҫӗ. Эпӗ вара пурне те хапӑл тӑватӑп, ир пулсан кӑларӑма йыхравлатӑп. Диетологсем палӑртнӑ тӑрӑх, ирхине чей ӗҫни те кофе ӗҫни те усӑллӑ пулать, енчен те эсир ҫак ӗҫе тулли кӑмӑлпа тӑватӑр пулсассӑн. Ҫавӑн пекех нумай диета ҫинче ларакан ҫын пылак ҫиме юрамасть тесе шутлаҫҫӗ. Анчах та диетологсем енчен те сирӗн паянхи кун тулли пулсассӑн пылака шӑпах та ирпе ҫиме хушаҫҫӗ. Апла пулсассӑн тутлӑ та пылак ир сунма ирӗк парӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паянхи куна лайӑх кӑмӑлпа тата ӗҫсене пурнӑҫа кӗртсе туллин усӑллӑн ирттерер. Эфирта илемлӗ юрӑ, сирӗн питсем ҫинче вара йӑлтӑр кулӑ. Эс каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн туппи, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш шурӑ ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш шурӑ ҫурчӗ. Туйӑм курӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах вӑл чӗрере. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш шур ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш шур ҫурчӗ. Чунӑм ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Тепӗр хутчен хыҫалтисемпе пӗрле. Илӗртӳллӗ Денис Антипов ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар тесе юрларӗ. Чӑнласах та ӑна татма кирлӗ мар, мӗншӗн тесессӗн сирӗн ҫӳлтен ҫутатакан ҫӑлтӑрсем сирӗн ҫула тата та тумхахсӑр тума тӑрӑшаҫҫӗ. Эсир пурнӑҫра ытларах ҫитӗнӳ туччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Апла пулсассӑн ҫӳлти ҫӑлтӑрсем сӗнекен ҫулпа пырасчӗ, ырӑ ӗҫсем тӑвасчӗ. Пӗр самантран эпир сирӗнпе ир пулсан кӑларӑмра ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрикӑпа та паллашӑпӑр, анчах та чӑн малтан манӑн сире хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтерсе хӑварас килет. Эсир ҫывӑх ҫынсемшӗн ҫутатакан ҫӑлтӑр пулма пултаратӑр. Ир пулсан кӑларӑма ирхи салам рубрикӑна ӑшӑ салам сӑмахӗсене вӗҫтерсе. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки пост айне комментари евӗр ҫывӑх ҫынсене халалланӑ ӑшӑ йӗркесене вырнаҫтарма пултаратӑр. Самант иртсессӗн уҫӑ эфиртах эпӗ сирӗн чӗререн тухакан сӑмахӑрсемпе паллаштарӑп. Ҫак ӗҫе тума кашни ӗлкӗрет, апла пулсассӑн васкӑр. Халӗ тимлӗн кӑна ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрикӑна итлер. Такасен паянхи ӗҫсем чӑрмавсӑр пурнӑҫланаймӗҫ. Хӑвӑр тарӑхнине тата кӑмӑлсӑр пулнине ҫынсене кӑтартма кирлӗ мар. Кӑмӑл йӗркене кӗтертесессӗн ҫывӑх туспа курса калаҫӑр. Паян ӗҫ тата кредит килӗшӗвӗ ҫине алӑ пусма ӑнӑҫлӑ кун. Вӑкӑрсен паян ӗҫре аманас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та мӗн каҫчен асӑрхануллӑ пулма тӑрӑшӑр. Пуҫланӑ ӗҫ лайӑх вӗҫленессе шанса ӗҫлӗр. Чунра шанӑҫ пулмасан чӑрмав сиксе тухас хӑрушлӑх пур. Палламан ҫынсем хушшинче хӑвӑра пулӑшакан шырама кирлӗ мар. Йӗкӗрешсемпе паян тытса чарайми кӑмӑл-туйӑм хуҫаланӗ. Вӗриленсе кайса ҫывӑх ҫынсемпе урлӑ пуласран асӑрхануллӑ пулӑр. Хӑвӑрӑн машина юсавлӑхне тата юн пусӑмне тӗрӗслесех тӑрӑр. Тӗрӗс апатланни вара сывлӑхлӑ пулма пулӑшӗ. Раксен паянхи кун пуҫлӑх умӗнчи отчет тӑвас пулать. Калаҫу эсир кӑмӑла кайман енне куҫсан та тарӑхма кирлӗ мар. Каҫа хирӗҫ пурнӑҫа еплерех лайӑхлатасси пирки ырӑ шухӑш пуҫа кӗрӗ. Арӑслансен паян хӑйсен вӑйне ҫӗнӗ ӗҫре тӗрӗслесе пӑхма ӑнӑҫлӑ кун. Ку сире тунсӑхлӑ ӗҫрен уҫӑлма пулӑшӗ. Хӑвӑрӑн чуна килӗшекен ӗҫпе киленме вӑхӑт тупма тӑрӑшӑр. Паян ӗҫлӗ тата кӑмӑла уҫакан тӗлпулу валли ӑнӑҫсӑр кун. Хӗрсен паян кам та пулин тарӑхтарни ҫине алӑ сулас пулать. Ӑна юри тарӑхтарса, ҫапӑҫтарса ярас тесе тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗриленсе кайма кирлӗ мар. Паянхи лӑпкӑлӑх сире малашнехи ӑнӑҫу патне илсе пырӗ. Тарасасем паян малалла мӗнлерех пурӑнмалли ҫинчен темиҫе хурав та тупӗҫ. Пурнӑҫра сире пулӑшса тата вӗрентсе пыракансене хисеплӗр, хаклӑр. Паянхи кун ҫывӑх юлташсене кивҫен укҫа пама кирлӗ мар. Скорпионсен паян кун ҫӑмӑллӑнах иртес ҫук. Пӗтӗм ҫӗрте сиртен паян пулӑшу тата ӑс кӗтеҫҫӗ. Ывӑнас мар тесен вӗриленсе кайма кирлӗ мар. Юратура улшӑну тума ӑнӑҫсӑр кун. Ухӑҫӑсен йӗри-таврара пулса иртекен ӗҫ ҫинчен пӗлсе тӑмалла. Тӗрӗсмарлӑха сирӗнсӗр пуҫне никам та тӳрлетсе яраймӗ. Ӗҫлӗ килӗшӳ ҫине алӑ пуснӑ чухне асӑрхануллӑ пулӑр. Юратакансем хушшине кӗме кирлӗ мар. Ту качакисен йывӑр ыйтӑва татса парас тесен каялла чакма тивӗ. Ӗҫтешсенчен те хушӑран пулӑшма ыйтни начарах пулмӗ. Ӗҫ вырӑнне улӑштарма тата урӑх ҫӗре пурӑнма куҫса кайма та ӑнӑҫлӑ кун. Шыв тӑкансен паян ӗҫре улшӑну туни усӑсӑр пулӗ. Ӗҫе пурнӑҫлама пуҫличчен малтан чун мӗн хушнине итлӗр, кайран ҫеҫ пуҫпа шутлӑр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Кун тӗпрен илсен чиперех иртӗ. Пулӑсен паян пулса иртнӗ ӗҫсене пачах та аса илес килмӗ. Анчах та пуҫа усма кирлӗ мар. Шӳтлеме те, ӗҫре ҫӗнӗлӗхсемпе усӑ курма та ан ӳркенӗр. Ҫӗнӗ прическа е тум илме ӑнӑҫлӑ кун. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗ, вӗсен сӗнӳ-канашӗ сирӗншӗн, хисеплӗ телекуравҫӑсем, усӑллӑ пуласса шанатӑп. Аса илтерме тивӗҫ, паян раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗ, тунтикун. Паянхи кун та хӑйне евӗрлӗ. Ыттисем пек мар, вӑл тӗрлӗ пулӑмсемпе уйрӑлса тӑрать. Мӗнле пулӑмсемпе-ши тесе эсир пуҫа вататӑр пулӗ, пуҫ ватма кирлӗ мар. Халех пӗлтерме васкатӑп. Паян Чӑваш наци телерадиокомпанийӗшӗн ҫав тери пысӑк уяв. Шӑпах та ҫак кун Тӑван радио хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Шӑпах 2013 ҫулхи раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче 103 FM хумсем ҫинче Тӑван радио ӗҫлеме пуҫланӑ. Палӑртмалла, Тӑван радио чӑвашла тата вырӑсла янӑракан радиостанци. Радиора тӗрлӗ енлӗ кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ. Журналистсем кашни сехетрех радиоитлекенсене кӑсӑклӑ ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне радиоитлекенсем илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе те киленме пултараҫҫӗ. Енчен те Тӑван радио малтан Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Чӑваш Енӗн тӗп хулин ҫумӗнчи районсенче кӑна янӑранӑ пулсассӑн, паянхи кун вӑл Ҫӗмӗрле, Патӑрьел, ҫавӑн пекех Улатӑр, Шӑмӑршӑ районӗсенче те хӑйӗн ятарлӑ тӗрлӗ кӑларӑмӗсемпе радиоилекенсен кӑмӑлне ҫӗклет. Ҫавӑн пекех паянхи кун Тӑван радиона интернет урлӑ онлайн мелӗпе итлеме те май пур. Кирек хӑш вӑхӑтра та 103 хумсем ҫинче пӗрле пулма пултаратӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ирӗк парӑр пирӗн ӗҫтешсене, Тӑван радиора вӑй хуракансене ҫуралнӑ кун ячӗпе саламламашкӑн. Паян вӗсем ултӑ ҫул тултараҫҫӗ. Ултӑ ҫул вӑл нумай-и, сахал-и, кашнийӗшӗ хӑй ҫак кирлӗ йышӑну тӑвӗ. Ҫапах та кунсеренех радиоитлекенсен кӑмӑлне тивӗҫтерни, ман шутпа, вӑл ултӑ ҫул хушши пулса пыракан сӑваплӑ ӗҫшӗн сахал мар. Малаллах каятпӑр. Паян 1821-мӗшӗнче чӑваш историкӗ, этнографӗ Спиридон Михайлов ҫуралнӑ. Унӑн ӗҫӗсем, палӑрмалла тӗпчев ӗҫӗсем паянхи кун та вӗрентекенсене, ҫавӑн пекех библиотека ӗҫченӗсене пуян материалсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫапларах ятарлӑ пулӑмсемпе, уявсемпе уйрӑлса тӑрать раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗ. Паянхи куна савӑк кӑмӑл-туйӑмпа ирттерӗр. Пирӗнпе пӗрле пӗр хумсем ҫинчех пулӑр. Ахатнеҫӗ манни килсе ларгу ҫумне ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрашнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире итлетпӗр. Эп сана, эп сана. Тӑват ача ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе, тӑрса юлатар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхван, шампӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шапӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе! Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тупас тетӗп, хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Сергей Кувшинов аннесен кӑмӑл-туйӑмне уйрӑммӑнах хӑпартрӗ пулӗ тетпӗр ҫак самантра. Ирхи салам рубрикӑна пуҫламалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьре ушкӑнне килсе ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллаштаратӑп. Вера Баранова ҫапларах йӗркесене пирӗн пата илсе ҫитерчӗ. Ырӑ ир пурне те, тет Вера, сире те сывлӑх сунатпӑр. Эпир 2002-мӗш ҫулта Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑш шкулӗнчен вӗренсе тухнисем сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ вӗрентекене, класс ертӳҫине Альбина Михайловна Крыловӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлама васкатпӑр. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, юханшыв пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапакан вӑй, иксӗлми телей сунатпӑр. Утас ҫулу яланах такӑр пултӑр. Саламлаканӗсем 2002-мӗш ҫулта шкултан вӗренсе тухнисем тесе палӑртнӑ. Эпир те хисеплӗ те савнӑ пӗрремӗш вӗрентекен патне, класс ертӳҫи патне ӑшӑран та ӑшӑ чӗререн тухакан сӑмахсене илсе ҫитеретпӗр. Милена Алексеева ҫапларах йӗркесене пирӗн пата илсе ҫитерчӗ. Ырӑ ир пултӑр, Мария, тет. Сывлӑх сунатӑп сана та, чипер Милена. Илемлӗ Мария тата хисеплӗ телекуравҫӑсем тесе палӑртнӑ. Тавтапуҫ ҫакӑн пек ӑшӑ сӑмахсемшӗн. Паян Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Саша Мансуркинӑн ҫуралнӑ кунӗ. Саша, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу тата вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Яланах паянхи пек илемлӗ пул. Савнӑ мӑшӑрупа, Ольӑпа, пӗр-пӗрне ӗмӗр тӑршшӗпех юратса, хисеплесе пурӑнар. Ачӑрсем вара сире малашлӑхра хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарччӑр. Тепӗр хут ҫуралнӑ кун ячӗпе. Эпир сана юрататпӑр. Саламлаканӗсем кукашшӗпе кукамӑшӗ, Анжелика мӑнаккӑшӗ тата Милена йӑмӑкӗ тесе палӑртнӑ. Малаллах каятпӑр. Николай Максимов ҫапларах йӗркесене ҫырса пӗлтерчӗ. Ырӑ ир пурне те, тет Николай, сире те сывлӑх сунатӑп. Эпир Хӗрлӗ Чутай районӗнчи иккӗмӗш Хурашӑш ялӗнче пурӑнакан Владимир Николаевич Григорьева черетлӗ ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх, ачасемпе мӑнуксемпе савӑнса пурӑнма сунатпӑр. сунатпӑр. Пурнӑҫра кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, килӗшӳпе, ҫутӑ ӗмӗтсемпе пултӑр. Саламлаканӗсем Максимовсен ҫемйи тесе палӑртнӑ. Тата, паллах, эпир хутшӑнатпӑр. Николай Максимов ирхи ӑшӑ салам Мария тесе ҫырать. Николай, сире те сывлӑх сунатӑп. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ялӗнче пурӑнакан Клавдия Григорьевна Григорьевана 90 ҫулхи юбилейпа саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, нумай ҫул пурӑнма сунатӑп. Саламлаканӗ Людмила тесе палӑртнӑ. Эпир те ҫак ӑшӑ сӑмахсем ҫумне хутшӑнатпӑр. Палӑртса хӑварас килет, ҫавӑн пекех паянхи кун эсир пурте кӑмӑллакан сӑвӑҫ, поэт, Сӗнтӗрвӑррин хисеплӗ ҫынни Любовь Мартьянова ҫут тӗнчене килнӗ. Ӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа эсир хисеплӗ поэтӑн илемлӗ йӗркисене паянхи кун тата ытти кунсенче паллах та вуласа чуна йӑпатма пултаратӑр. Палӑртса хӑвармаллах, Любовь Мартьянова нумай сӑввине юрра куҫарнӑ. Ҫапларах нумай ҫын паллӑ ҫын паян ҫут тӗнчене килнӗ. Тусӑмӑрсем, енчен те эсир ирхи салам кӑларӑмра саламласа ӗлкӗреймерӗр пулсассӑн ан кулянӑр. Ирхи салам кунсеренех Чӑваш наци телекуравӗнче сире савӑнтарать. Ытти кун та пирӗн пата ӑшӑ салам сӑмахӗсене вӗҫтерме пултаратӑр. Ҫак самантра вара эпир салам сӑмахӗсене юрӑпа ҫирӗплететпӗр. Савниҫӗм, савни, савниҫӗм сана юратрӑм эпӗ пӗрре курса. Мӗн пулчӗ-ха тусӑм ҫын сана? Ҫунтаратӑн эсӗ манӑн чунӑма. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхаттӑн ачаш куҫсемпе. Куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Савниҫӗм, савни, савниҫӗм сана, чӗререн эпӗ пӗрре савса, каҫаратӑп ӗнтӗ халь сана, тытайманшӑн хӑвӑн сӑмахна. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхаттӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхаттӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Савниҫӗм, савни, савниҫӗм сана парнелетӗп эпӗ ҫакӑ юрра, асӑнмалӑх пултӑр сана ҫакӑ юрӑ ӗмӗрлӗх савса. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхаттӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхаттӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Пирӗн тӗпелте паян ҫав тери пултаруллӑ яш. Маларах асӑнса хӑвартӑм, паян Чӑваш наци телерадиокомпанийӗшӗн пысӑк уяв. Мӗншӗн тесессӗн Тӑван радио паян ултӑ ҫул тултарать, хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫавна май эпир хамӑр тӗпеле Тӑван радион музыка редакторне Вадим Кирмана йыхравларӑмӑр. Вадим, сывлӑх сунатӑп. Салам, Маша, салам, юлташсем, сире пурне те. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсӗ ир пулсан кӑларӑмра? Кӑмӑл-туйӑмсем, Маша, ҫав тери ҫӗкленӳллӗ, ҫав тери хавас. Мӗншӗн тесен паян Тӑван радион ҫуралнӑ кунӗ ултӑ ҫул тултарать. Апла пулсассӑн ирӗк пар калаҫӑва пуҫланӑ-пуҫламан уяв ячӗпе саламламашкӑн ҫулран-ҫул ӳссе пымалла пултӑрччӗ. Ҫулран-ҫул ҫӗнӗ проектсене радиохумсем ҫинче янраттарса радиоитлекенсен кӑмӑлне тата та ҫӗклентермелле пултӑрччӗ. Ӑнӑҫу сунатпӑр! Тавах, Маша, паллах ӗнтӗ, ҫав тери пир чӑнах та савӑнатпӑр. Ултӑ ҫул вӑл пӗр тесен нумай пек те мар, анчах та радиостанци валли вӑл самай пысӑк вот, хисеп темелле пуль ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ултӑ ҫул хушшинче тӑван радио вӑл мӗн тӗрлӗ кӑна улшӑнусем чӑтса ирттермелле темелле пуль ӗнтӗ. Вот, тен, чӑтмарӗ-ха ӗнтӗ, вот савӑк улшӑнусем пулса пыраҫҫӗ, чӑннипех те. Ҫӗнӗлӗхсем кӗрсе пыраҫҫӗ, эпир яланах аталанма тӑрӑшатпӑр, ҫавӑнпа та ҫак пулӑм вӑл савӑнтарать чӑннипех те. Эпир пӗр вырӑнта лармастпӑр, кашни ҫулах мӗн те пулсассӑн ҫӗнни кӗртсе пыма тӑрӑшатпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. 2019 ҫул Тӑван радио ӗҫченӗсемшӗн тата та савӑкрах ҫул пулчӗ. Эсӗ манпа килӗшетӗн-и? Чӑннипех те ҫапла. Ман шутпа, пирӗншӗн кӑна мар ӗнтӗ, ытти радиоитлекенсемшӗн те, Чӑваш Республикишӗн те, ытти тулашри диаспорӑсемшӗн те, тен, вӑл паллах ӗнтӗ, савӑк пулӑм пулчӗ. Пирӗн тӑван радио, шӑпах ӗнтӗ наци радио пирки калас килет, эсир те паллах ӗнтӗ вот Маша ӗҫленӗ наци радиовӗнче. Вӑл Шупашкара тухрӗ. Ҫавӑн пекех вара тӑван радио та пирӗн малтан Шупашкарта кӑна чипер ҫӗрте виҫҫӗ FM хум ҫинче. Хумсене салататпӑрччӗ Шупашкар хули тавра тата Шупашкар хулинче пире итлеме пултаратчӗҫ. Анчах та республикӑра пире итлемен пачах та. Вот ӗнтӗ шӑпах кӑҫал пирӗн хумсем, ҫӗнӗ хумсем уҫӑлчӗҫ. Ятарлӑ вышкӑсем шӑпах вот Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Ҫӗмӗрле, Улатӑр районӗсенче вышкӑсем уҫӑлчӗҫ. Вӗсем халь ӗнтӗ хӑйсен хумӗсене салатаҫҫӗ те тӑван радиона итлеме май параҫҫӗ ҫакӑнта пурӑнакан ҫынсене те. Вот ӗнтӗ анчах та шел пулин те хальлӗхе пирӗн ҫак пӗтӗм республика лаптӑкӗнче вот ҫак хумсем пирӗн витмеҫҫӗ, шел пулин те. Вот эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ Елчӗкре хальлӗхе пире илтмеҫҫӗ тата Йӗпреҫре илтмессе пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та каласа хӑварас килет, ан пӑшӑрханӑр, пирӗн шӑпах ӗнтӗ ҫитес ҫул ҫак районсенче те вышкӑсем уҫӑласса эпир шанса тӑратпӑр. Ҫак ӗҫ пулса пырать, ерипен те майпен пурнӑҫланса пыраҫҫӗ ҫак ӗҫсем. Ҫавӑнпа та кӗтӗр Йӗпреҫсем тата Елчӗксем сирӗн пата та тӑван радио ҫитет. Ҫавӑн пекех палӑртрӑн эсӗ Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Патӑрьел, ытти тӑрӑхри районсенче те паянхи кун тӑван радиона итлесе киленме пултараҫҫӗ терӗр. Тархасшӑн та, мӗнле хумсем ҫинче киленӳ тапхӑрӗ пулма пултарать-ха пирӗн радиоитлекенсен? Юрать. Вот ӗнтӗ малтанласах ӗнтӗ пирӗн Шупашкар пирки калас пулать. Шупашкарта эпир 103 FM хум ҫинче 5 ҫул ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ. Халь вара ҫак ҫултанпа Шӑмӑршӑра 94 тата 4 FM хум ҫинче, Патӑрьел районӗнче 106 тата 9 FM, Ҫӗмӗрле районӗнче 104 FM тата Улатӑрта 106 тата 5 FM хумсем ҫинче эпир хальлӗхе. Тата паллах ӗнтӗ Йӗпреҫпе Елчӗк пирки хальлӗхе эпир калама пултараймастпӑр. Ҫирӗплетсех мӗнле хумсем пулассине ҫавӑнпа та, анчах та ҫак вышкӑсем уҫӑласса шанса тӑратпӑр. Ӑнӑҫу сунатпӑр, паллах та, ҫӗнӗ хыпарсене эпир телекуравҫӑсемпе пӗрле, радиоитлекенсемпе пӗрле чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Эпир те паллах ӗнтӗ татах та ҫак улшӑнусем вӗсем. Мӗнле калас ӗнтӗ, Хальлӗхе пӗр малтанласах ҫак хумсене уҫса ярасси вӑл чӑннипех те йывӑр ӗҫ, вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Унта питӗ нумай ӗҫлемелле, пуҫлӑхсен те, вот редакторсен те нумай ӗҫлес пулать. Ҫавӑнпа та ҫак хумсен уҫасси, хумсем уҫас ӗҫ вӑл йӗркене кӗрсе кайса питӗ тем пек ӗнтӗ лайӑх, вот шыв юххи пек лайӑх тем пек тӑсӑмлӑ пулса каясса шанса тӑратпӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫак ҫул хушшинче пирӗн вӑл радиора ӗнтӗ ҫавӑн пек йӗрке пур. Ҫуллахи уйӑхсенче пирӗн ӗҫченсем те паллах ӗнтӗ вот радио ертӳҫисем те, телевидени ертӳҫисем те вӗсем паллах ӗнтӗ канма вот ӗнтӗ вӑхӑт уйӑраҫҫӗ. Радио вӑл канма каять ҫуллахи вӑхӑтра. Вот ӗнтӗ сентябрь уйӑхӗнче ҫӗнӗ сезон пирӗн уҫӑлчӗ. Вот октябрь, сентябрь уйӑхӗсенче пирӗн ҫӗнӗ сезон уҫӑлать. Кӑҫалтанпа ӗнтӗ пулах ӗнтӗ ҫак ҫӗнӗ сезонра пирӗн каллех эфирта та улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Ман вӗсем пирки те каласа хӑварас килет. Малтан пирӗн салам кӑларӑмӗсем, вӗсем ӗнтӗ 5 ҫул хушши улшӑнмасӑр 12 сехетрен пуҫласа 13 сехетчен пӗр сехет кӑнтӑрла тата 18 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен пӗр сехет ҫӗрле каҫхи вӑхӑтра пулса иртетчӗҫ. Халӗ пирӗн ҫӗнӗ вӑхӑт 12 сехетрен пуҫласа 14 сехетчен. Ахаль ӗҫ кунӗсенче паллах ӗнтӗ вӑл пулать 2 сехет хушши эпир саламсен кӑларӑмне тӑсатпӑр. Тата ӗнтӗ каҫхи вӑхӑт та пирӗн улшӑнчӗ 17 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен. Вӑл халь кӑшт маларах, пӗр сехет маларах пулать. Ҫавӑнпа та, юлташсем, эсир яланхи пекех хӑвӑрӑн ҫывӑх тӑванӑрсене, тус-тантӑшӑрсене саламсем ярса, вӗсене саламласа савӑнтарма пултаратӑр пирӗн тӑван хумсем ҫинче. Тӑван радио мӗнле радиостанци-ха вӑл, тӗпрен илсе калас пулсассӑн? Ой, Маша, тӑван радио вӑл ҫамрӑк радиостанци. Ҫавӑнпа та унта пирӗн вот ушкӑн та вӑл ҫав тери ҫамрӑк тес пулать пулин те. Эпир вот пирӗн ҫын шучӗ те нумай мар, пирӗн штат та нумай мар. Вот ӗнтӗ 10 ҫынран ытларах эпир ҫавӑн пек ҫын шучӗпе ӗҫлетпӗр ҫак ҫулсем хушшинче. Вӑл нумай мар чӑннипех те ҫак ҫынсем вӗсем 24 сехет хушши радиостанцин вот вещани теҫҫӗ ӗнтӗ, ҫав пек калас пулать пуль-ха вырӑсла сӑмахпах, вещанине эпир пӗтӗмӗшле пурнӑҫласа пыратпӑр. Радио ертӳҫисем килеҫҫӗ, каяҫҫӗ, хӑйсен ятарлӑ кӑсӑклӑ шоу программисене эфира кӑлараҫҫӗ те пирӗн радиоитлекенсене савӑнтараҫҫӗ. Вот ӗнтӗ шоу пирки те каласа хӑварас килет-ха ман. Шӑпах ӗнтӗ ҫак ҫӗнӗ сезонра пирӗн ҫӗнӗ шоу программӑсем те эфира пырса кӗчӗҫ. Вот ӗнтӗ тӗслӗхрен каҫхи суяп-ха «Поехали» шоу. Вот пирӗн ҫӗнӗ шоу, вырӑсла шоу пырса кӗчӗ эфира. Вика Русакова, Максим Попов ертсе пыраҫҫӗ. Тата чалт кӑна кӑларӑм вӑл ӗнтӗ тӑрса юлчӗ-ха пирӗн хальлӗхе. Тавах Алексей Московский тата Женя Григорьева вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ. Вӗсем ҫав тери кӑмӑллаҫҫӗ радиоитлекенсем, ҫав тери хаваспах итлеҫҫӗ тунти кунсерен. Тата паллах ӗнтӗ нумай-нумай ҫӗнӗлӗхсем кӗрсе пычӗҫ пирӗн вот кӗске кӑларӑмсемпе. Эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр МВД, прокуратура, УФСИН, налоговый, ГИБДД, наци музейӗн ӗҫченӗсемпе вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ те хӑйсен кӑларӑмӗсене ӑсталаҫҫӗ те эфира кӑлараҫҫӗ. Ҫав тери кӑсӑклӑ хыпарсем пӗлтереҫҫӗ. Ман шутпа вӑл питӗ лайӑх. Эпир радиора мӗнле калас ӗнтӗ, халӑха мӗнле калас-ха вот, развлечение теҫҫӗ. Мӗнле пулать-ха вӑл чӑвашла мӗнле калас пулать? Савӑнтараҫҫӗ. Савӑнтаракан, кӑсӑклӑ темӑсемпе кӑна калаҫмастпӑр, уҫса памастпӑр. Шӑпах ӗнтӗ халӑха кирлӗ пурнӑҫра вот ӗнтӗ пулӑшса пыракан, пулӑшса пыракан, пысӑк вырӑн йышӑнакан питӗ ҫивӗч ыйтусем уҫса паракан кӑларӑмсем те пирӗн пулса пыраҫҫӗ. Кӗске кӑларӑмсем анчах та ҫав тери усӑллӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтерме тивӗҫ. Ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Тӑван радио музыка редакторӗ Вадим Кирман. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки пост айне Вадим Кирмана хӑвӑра кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултаратӑр. Тем пекех кӗтетпӗр, вӑхӑт юлсассӑн Вадим Кирман уҫӑ эфирта сирӗн ыйтусем ҫине хуравлӗ. Паллах. Вадим, паянхи кун эпӗ паллаштарнӑ чухнех палӑртса хӑвартӑм, эсӗ музыка редакторӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пыратӑн. Тӗпрен. Илсессӗн ку вӑл питӗ йывӑр тивӗҫ, питӗ йывӑр ӗҫ тесе палӑртас килет. Паянхи 21-мӗш ӗмӗр таппинче пушшех те. Каласа кӑтарт-ха, эсӗ хӑҫан тӑван радиопа паллашнӑ, хӑҫан сана музыка редакторӗ пулма сӗнчӗҫ? Ой, каллех ӗнтӗ кунта пӗлтӗр шӑпах вот питӗ кӑсӑклӑ самант-ха ӗнтӗ ку. Пӗлтӗр те ҫуралнӑ кун ҫитеспе кунта шӑпах ӗнтӗ килнӗччӗ Ольга Элиме ертсе пыратчӗ ҫак кӑларӑма. Кунта татах ӗнтӗ тепӗр чиперпике ертсе пырать Мария. Шӑпах ӗнтӗ кун пирки пӗр калаҫнӑччӗ. Вот радиона килесси вӑл ман нихҫан та пуҫра та пулман. Эп ун пирки шутламан, вӑл ман ӗмӗтре те пулман, тен. Пӗлместӗм, мӗнле чӗмек пулса тухрӗ вӑл. Шӑпах эпир вӗреннӗ май, эпир чӑваш филологинче вӗреннӗ. ЧГПУ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче. Пирӗн ушкӑна килчӗҫ Ксения Алексина тата унӑн ӗҫтешӗ кастинг тума. Чӑвашла пӗлекен хӗрсемпе каччӑсем патне кастинга килнӗ. Пирӗн тӑван радио вӑл уҫӑлнӑ кӑна пулнӑ ҫав вӑхӑтра. Эп астӑвасса вӑл 15-мӗш ҫул пулмалла вӑл. 15 ҫук, 14-мӗш ҫулрах килнӗ вӗсем. Вот килчӗҫ вӗсем факультета. Вот ӗнтӗ итлесе пӑхмашкӑн ҫамрӑксене вӗсене кирлӗ пулнӑ ирхи шоу. Вот ирхи салам пирӗн вӑл ӗнтӗ халь те ҫавӑн пекех ятпа тухать ҫав шоу. Ҫав ирхи салама тухмашкӑн ҫӗнӗ ҫамрӑк ертӳҫӗсем кирлӗ пулнӑ. Радио ертӳҫисем калаҫма пултаракан таса чӑвашла илемлӗн. Ҫав кунхине пирӗн Оля Илеме вӑл кастинга хутшӑнса хӑйне питӗ лайӑх кӑтартса ҫак вырӑна йышӑнма пултарнӑ. Ӑна чӗннӗ радиона. Эпӗ чухне кӑсӑкланмарӑм ҫав ыйтупа. Эп тухрӑм та карӑм ҫав кастингра. Мана кирлӗ мар ку терӗм. Вот темшӗн эп тухса кайнӑ. Ман пуҫра та пулман ҫак радиора ӗҫлесси. Вот унта кирлӗ пулнӑ каччӑ тата хӗр-пике. Ертсе пымашкӑн ҫак радиошоу, ирхи шоу программӑна. Каччӑ вӗсем тупайман, шел пулин те, вот вӗсем темиҫе каччӑ вот шоуа кӗртсе пӑхнӑ, анчах та вот шел пулин те, вот мӗн калас килет ӗнтӗ, чӑваш филологинче вӗренмесессӗн чӑнласах та таса чӑвашла калаҫма питӗ йывӑр. Диалект уйрӑмлӑхӗсене уйӑрма питӗ йывӑр, ӑна туйма питӗ йывӑр. Вӗренсессӗн ҫеҫ чӑннипех те ҫак япалана туйма хӑнӑхатӑн та вӗренетӗн, калаҫма та вӗренетӗн. Ҫавӑнпа та вот тепӗр хут калас килет, пирӗн педагогика университетӗнче тӑрӑшакан вӗренекенсене пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсемпе пӗрле эпӗ те малтанласах ӗнтӗ ним те туйман, диалектсене туйман, ним те ӑнланман ача, ӑнланма вӗреннӗ, вӗсен ӗҫӗ чӑнах та сая кайман. Пилӗк ҫул хушши пӗр чӑнласах та чӑваш чӗлхине урӑхла туйма вӗрентеҫҫӗ. Вот, ҫавна май ӗнтӗ вот Оля ман пата пычӗ те калать, вот каччӑ тупаймаҫҫӗ тет, вот айта тет, пӗрле кайса пӑхар тет ҫав шоуа тет ӗнтӗ. Вот пӗрремӗш эфирсене вара кайса пӑхрӑм, унпа килӗшрӗм. Пӗр тесен ӗнтӗ малтанласа хӑранӑ, пӗр тӳрӗ эфира тухма чӑнах та питӗ хӑрушӑ, питӗ шиклентерет. Унта питӗ чаплӑ калаҫнӑ тесе калаймастӑп ним те паллах ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек хӑнӑхса кӗрсе кайса радио вот пурнӑҫне кӗрсе карӑм эпӗ. Вот Оля Илеме мана илсе пычӗ ӗнтӗ. Унсӑрӑн тен ҫак компанине лекместӗмччӗ те пуль, тен, пӗлместӗп эп шутламаннин пирки. Вадим, пӗрремӗш эфира астӑватӑн-и? Пӗрремӗш эфира астумастӑп. Эп ҫав пӗрремӗш эфирсене астӑватӑп. Мӗнле хумханнӑ, мӗнле хӑранӑ. Ун чухне те хӑраса хут листипе кӑна унта ҫын пек вуласа ларнӑ эпир. Пире ун чухне вот астӑвап продюсер. Вӑл ӗнтӗ пульт умӗнче ларатчӗ. Халь ӗнтӗ унта хӑнӑхса кайнӑ. Пультпа та унта хӑвнах кӑларнӑ, хӑвах калаҫатӑн пӗтӗмпех. Унта вот ӗнтӗ адаптаци теҫҫӗ вырӑссем. Вот ҫав сӑмах ӗнтӗ вӑл мая кӗрсе пырать. Малтанласах пирӗн продюсер эпир Ольӑпа ларатпӑрччӗ микрофонсен умӗнче, хутсемпе. Эпӗ те питӗ вӑйлӑ шикленнӗ. Вӑл пире кӑларатчӗ. Вот халь калаҫатӑр. Кайран микрофонсене ярать, унта юрӑ каять. Халь ӗнтӗ лӑпланӑр, халь ӗнтӗ тата хатӗрленӗр, вулӑр. Вот ҫавӑн пек майпа пулса пырать ҫеҫ. Ҫав самантсем асра пур, анчах та пӗрремӗш эфира тухнине астумастӑп. Эфирта пысӑк кӑлтӑксем туни пулнӑ-и? Ой, пулнӑ. Каласа кӑтарт-ха пӗр-икӗ самантне аса ил-ха. Чи ҫавӑн пек палӑруллӑ кӑлтӑк ман пулнӑ. Вот пирӗн шӑмат кунсерен тата пур саламсен кӑларӑмӗ. Икӗ сехет хушши вӑл миҫемӗш ҫултанпа пуҫларӗ вӑл пирӗн тухма. Ну, икӗ ҫул пулсассӑн, радио икӗ ҫул тултарсассӑн пирӗн малтан шӑматкун вырсарникун пӗр кӑларӑм та ҫукчӗ унта. Вот ҫавӑн пек кӗске кӑларӑмсем пулнӑ тен. Салам кӑларӑм эпир кӑларма пуҫларӑмӑр шӑматкунсерен 12 сехетрен пуҫласа 14 сехетчен. Эс пуртан кӑларӑм. Чӑвашла, чӑн чӑвашла, унта СМСсем те, ҫырусем те чӑн чӑвашла эпир кӗтнӗ. Вырӑсла малтан эпир вуламан ҫырусем. Вот халь ӗнтӗ хӑнӑхса кӑна пынӑ, пульта та паллах ӗнтӗ вот эфир ертсе пымашкӑн, унта эфира ертсе пырасси вӑл тухса калаҫни кӑна мар, унта ха монитор, компьютер ларать ман пӗр енче, унта эпир саламсем вулатпӑр, ку енче ман эфир пырать, ӑна эфира та контроль туса пымалла, ӑна йӗрлесе пымалла, тӗрӗс-тӗкел пулса пытӑр тесессӗн. Вот шӑпах ӗнтӗ вот икӗ компьютерпа ларатӑп та ӗнтӗ кунта ҫырусем тен хатӗрленсе ларатӑп вуласа пӗр енче. Кунта тепӗр мышка, икӗ компьютер, кунта икӗ мышка. Унта паллах ӗнтӗ тем те пултарать. Кунта пульт. Вара ӗнтӗ халь ӗнтӗ ларатӑп та ман юрӑ пырать-ха, итлесе ларатӑп хам хатӗрленӗ, тем вулатӑп унта. И ман юрӑ пӗтрӗ те эфир чарӑнса ларчӗ. Ман пӗр юрӑ та каймасть, ним те ҫук. Эфирта ман шӑп. Ман сигнал, вот ӗнтӗ пирӗн унта ятарлӑ датчиксем пур. Шӑп эфирта шӑплӑх пулса ларсассӑн пирӗн сигнал ӗҫлеме пуҫлать. Унта паллах ӗнтӗ вӑл питӗ япӑх япала. Эфир янрамалла. Унсӑрӑн пирӗн питӗ пысӑк вӑл ӗнтӗ проблемӑсем темелле пулма пултараҫҫӗ. Йывӑрлӑхсем. Йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ. Эфира пирӗн пулмалла. Ӑна ятарлӑ организацисем итлесех тӑраҫҫӗ, йӗрлесех пыраҫҫӗ. Эфир пур е ҫук. Халь ӗнтӗ ман, мӗн калас ӗнтӗ, паника, манӑн та пуҫ кисренсе тухать. Мӗн пулса иртрӗ ман кунта? Юрӑ вӗҫленчӗ, ман ним те ҫук урӑхла. Малалла ни юрӑсем каймаҫҫӗ, ним те тӑваймастӑп, ним те ланаймастӑп. Эп ӗнтӗ шӑнкӑравлатӑп халь ӗнтӗ. Шӑмат кун канмалли кун, унта никам та ҫук радиора. Вот системной администрации теҫҫӗ. Ҫав специалиста шӑнкӑравлатӑп унта Сергей ятлӑ вӑл. Сергей теп ман теп эфир чарӑнса ларчӗ. Эп ним те тӑваймастӑп, ним те ланмастӑп. Унта продюсера та шӑнкӑравлатӑп, ман эфир ҫук. Все, ман. Вот кайран те вот пирӗн вот ҫав системный администратор вӑл килчӗ. Вӑл та килчӗ, пӑхса ларать, ним те ланмасть. Мӗн пулса иртнӗ, мӗн тунӑ унта, мӗн пулса иртнӗ, эп ним те ламастӑп, мӗн тунӑ пулнӑ унта. Кайран ӑнланса ӑнланчӗ вӑл мӗн пулнӑ. Эпӗ те ҫак икӗ мышка пулнӑ май, ман мышка куҫ куҫнӑ пулин те ҫанта эпна ӑнсӑртран пусӑнса кайнӑ пулин те. Манӑн шӑпах унта пӗр вырӑн пур, ҫавӑн те эфир машинӑра. Автоматизация эфир текен вырӑн. Ҫав кнопка пур, пускӑч. Ҫав пускӑча май пуснӑ та пулнӑ ӗнтӗ, ман автоматизация эфира чарӑнса ларнӑ, ҫавӑнпа ман юрӑсем кайма пӑрахнӑ, ман веҫ чарӑнса ларнӑ. Вот ман чухне питӗ вот асра юлнӑ ҫав самант. Эп, эп тен пӗччен пек ҫын пулнӑ, наверное, эфир чарса хунӑ ҫын. Ҫакӑн пек кӑлтӑксем пулни паянхи кун Вадим сана тӗрлӗ эфирсенче тата темлерех пулма пулӑшса кӑна пырать пулӗ-ха тетӗп. Хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн тӗпелте ҫав тери пултаруллӑ каччӑ. Вӑл сӑпайлӑ пулни унтан та пысӑкрах тесе палӑртас килет. Ҫак каччӑ Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче лайӑх паллӑсемпе вӗренсе тухнӑ. Унсӑр пуҫне студент тапхӑрӗнчех вӑл хӑйне кӑтартма пултарнӑ, яланах сӑпайлӑх енчен уйрӑлса тӑнӑ. Студентсен ҫуркунни сценарийӗсене ҫырнӑ, тӗрлӗ рольсене калӑпланӑ, ташланӑ та, юрланӑ та. Паянхи кун вара вӑл тӑван радиора музыка редакторӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пырать. Вадим, тӗрӗсех калатӑп вӗт? Тӗрӗсех калатӑн. Каласа кӑтарт-ха тархасшӑн пирӗн телекуравҫӑсене музыка редакторӗ пулма сана хӑҫан сӗнчӗҫ? Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Паянхи кун пирӗн телекуравҫӑсем эсӗ шӑрантаракан илемлӗ юрӑсемпе те савӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те радиоитлекенсем самай. Тав сире, эсир пире итленӗшӗн. Вадим Керман шӑрантаракан юрӑсене илтнех пулӗ тетӗп. Каласа кӑтарт-ха, хӑҫан юрлама пуҫларӑн, хӑҫан музыка редакторӗ пулса тӑтӑн? Ну, кунта ӗнтӗ юрлама пуҫласан тата музыка редакторӗ пулни ман ҫын пек ҫыхӑнуллӑ самант теес килмест ман. Вӑл ӗнтӗ музыка редакторӗ пулма мана университет пӗтертӗм те, вот радио ертӳҫӗ пирки саламран тухса кайнӑ. Вот мана вот продюсер каласа пӑхрӗ, музыка редакторӗ пулса пӑхать, терӗ, вот, вот малтанласах чӑвашла юрӑсемпе. Вӗт-ха унта эфир машина вӑл, унта тӳрех юрра вот компьютерта папка теҫҫӗ, папкӑна пӑрахатӑн та вӑл янрама пуҫламасть. Унта. Мӗн чуль ӗҫ туса ирттермелле ҫак юрӑ эфира кайтӑр тесессӗн унта разметка, унта тӗрлӗ самантсем питӗ нумай. Вот ҫав япалана вӗреннӗ, унта паллах ӗнтӗ вот пӗр сехетре мӗн чуль юрӑ пуласси, унта 14-15 юрӑ. Ҫак сехетсене тултарасси юрӑсемпе плейлист тӑвасси, унта ҫав тери нумай ыйту. Халь ӗнтӗ вӗренсе ҫитнӗ нумай япалана ҫав программӑпа ӗҫлесси вӑл маншӑн ӗнтӗ ҫав тери йывӑрах пек япала пек мар. Нумай япалана пӗлетӗп. Малтанласах питӗ йывӑр пулнӑ паллах ӗнтӗ. Вот вӗренсе пӑхрӑм. Вот мана сӗнсе пӑхрӗҫ те ҫем пек вот вырнаҫса юлтӑм ҫак ӗнтӗ ҫак музыка редакторӗ вырӑнне. Халӗ пирӗн ӗнтӗ тӑван радио вӑл мӗнле каласа ҫурма ҫурмалла вырӑсла, чӑвашла юрӑсем пулса пыраҫҫӗ. Ҫав юрӑсенчен те эпӗ ҫӗнӗ юрӑсене кӗртсе пыратӑп. Вырӑсла юрӑсене те вырӑс эстрадине ерлесе пыратӑп. Вӗсен юрӑсене кӗртсе пыратӑп эфира. Чӑваш эстрадине ерлесе пыратпӑр. Вӗсен ҫӗнӗ юрӑсене кӗртсе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та эфир вӑл пӗрмай улшӑнса пырать, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ юрӑсемпе тулса пырать. Вӑл ӗнтӗ кашни радиостанци валли мӗнле калас ӗнтӗ, яланхи ӗҫ шайӗнче пулса пыракан япала. Вӑл ҫын пек пулмалла та, ҫын пек улшӑнусем. Юрӑ ҫырасси пирки, хам ӗнтӗ юрласси пирки вӑл ман пӗчӗкренпех вӑл пулнӑ. Эп пӗчӗкренпех юрлама юратнӑ. Ҫавӑнпа та вот мӗнле калас ӗнтӗ, пирӗн фабрика звезд пуҫланчӗ пӗр вӑхӑтра. «Фабрика звезд» текен проект уҫӑлчӗ телевиденинче. Ҫав проекта пӑхса ман ҫак юрӑ енӗпе аталанас шухӑш тен ҫуралнӑ пулӗ те. Эп ҫав фабрика звездсене пӗрремӗш фабрика звездсене пӑхнине питӗ астӑватӑп. Вӗсен вӗсене пӑхнӑ, йӗрленӗ ҫавӑнта хутшӑнакан артистсене. Ҫавӑн чухнех ман ӗмӗтсем ҫак енпе аталанас ӗмӗтсем пурнӑҫланма пуҫланӑ тен. Эп ҫав вӑхӑтранпах тӗрлӗ юрӑсем ҫырма пуҫланӑччӗ. Питӗ кулӑшла вӗсене пӑхсассӑн халӗ. Эп ӗнтӗ астӑватӑп халӗ те ҫав вӑхӑтри пӗчӗк ача ун чухне миҫере пулнӑ-ши, эп астумастӑп миҫере пулнӑ чухне. Эп тӑрӑшнӑ юрӑсем ҫырма, вырӑсла юрӑсем ҫырма тӑрӑшнӑ малтанласа. Эп вырӑсла юрӑсем ҫырнӑ. Халӗ те астӑватӑп хӑш-пӗр юрӑсене. Но ӗнтӗ унта, паллах, текст енчен пӑхсассӑн ҫав тери кулӑшла ӗнтӗ вӑл унта. Ача, ачалла ҫырнӑ-ха ӗнтӗ вӑл юрӑсене. Ну, вот мелоди енчен пӑхсассӑн, кӗвӗ-ҫемӗ енчен пӑхсассӑн, шӑпах ӗнтӗ ман шутпа питӗ япӑх мар кӗвӗ вӗсене ӑсталанӑ. Анчах та текст енчен, паллах ӗнтӗ, да, пур самантсем. Вадим шӑпах та хӑйӗн ӗҫне парӑннӑ ҫыннӑн хӑйне валли вӑхӑт хӑварма ҫак пурнӑҫра шел пулин те нумаях мар. Ҫапах та пирӗн телекуравҫӑсем тата радиоитлекенсем сана пултарулӑха туптаса илемлӗ юррусемпе пысӑк сцена ҫине ҫак ҫулах тухма ыйтаҫҫӗ. Тав сана, эсӗ пурришӗн, илемлӗ юррусемпе савӑнтарнӑшӑн. Тав тӑван радио ӗҫченӗсене паянхи кун кулленех радиоитлекенсене ятарлӑ кӑларӑмсемпе вӗсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеме пултарнӑшӑн. Сывпуллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Тепӗр хутчен ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр сире тата сирӗн ӗҫтешсене ҫулран ҫул аталанма сунас килет. Сывпуллашнӑ май эсӗ пирӗн телекуравҫӑсене мӗне суннӑ пулӑттӑнччӗ-ши? Паллах, юратнӑ ӗҫтешсем патне хӗрӳллӗ салам вӗҫтерме те пултаратӑн. Ну, ӗҫтешсене паллах ӗнтӗ эпсене салам яратӑп-ха. Халӗ кунта паллах ӗнтӗ ӗҫлеме каятӑп. Паян эпир кунӗпе эфирта юлташсем ӗҫлетпӗр. Ман сире мӗн сунса хӑварас килет? Паян кунӗпех итлӗр тӑван радио. Пирӗн ҫав тери нумай чаплӑ парне эфирта паян вылянать. Ытти районсем те ан, вот пире итлеме пуҫланӑ районсем тархасшӑн ан вӑтанӑр, шӑнкӑравлӑр, выльӑр, тӗрлӗ интерактивсенче хутшӑнӑр. Тӗрлӗ нумай парнесем вылянаҫҫӗ паян эфирта. Ҫавӑнпа та ҫуралнӑ куна пӗрле, сирӗнпе пӗрле уявлас килет. Эсир те пирӗнпе пӗрле пулсассӑн эпир ҫав тери савӑнатпӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр тесе тесе хӑварас килет сире пурне те. Сывпуллашиччен юратнӑ юлташ патне, пирӗн ӗҫтеш патне. Сенкер экран умӗнче пире тимлекен Алена Арсентьева патне те хӗрӳллӗ салам вӗҫтерес килет тӑван радион ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе. Алена кулленех радио итлекенсене илемлӗ сассипе савӑнтарать. Шансах тӑратпӑр, кашни ӗҫтеш ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе паян тата ҫитес вӑхӑтра ытти ҫулсенче итлекенсене савӑнтарӗ тетпӗр. Тӑван радио, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, тусӑмӑрсем, сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ пирӗн тӗпелте тӑван радион музыка редакторӗ Вадим Кирман. Ир пулсан кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Самделова, пултӑм. Ҫак эрнене тата паянхи куна тулли тата савӑк кӑмӑлпа ирттересчӗ. Пӗр хумсем ҫинчех пуласчӗ.